Samuel Beckett. Texte pour rien. Brusquement, non. À force, je n'en pus plus. Je ne pus continuer. Quelqu'un dit, vous ne pouvez pas rester là. Je ne pouvais pas rester là et je ne pouvais pas continuer. Je vais décrire l'endroit, ça c'est sans importance. Le sommet, très plat, d'une montagne. Non, d'une colline. Mais si sauvage, assez. Bourbe, bruyère à hauteur de genoux, imperceptible sentier de brebis, dénudation profonde. C'est au creux d'une de celles-ci que je gisais, à l'abri du vent. Beau panorama, sans le brouillard qui voilait tout, vallée, lac, plaine, mer. Comment continuer? Il ne fallait pas commencer. Si, il le fallait. Quelqu'un dit, peut-être le même, « Pourquoi êtes-vous venu ?» J'aurais pu rester dans mon coin, au chaud, au sec, à l'abri. Je ne pouvais pas. Mon coin, je vais le décrire. Non, je ne peux pas. C'est simple. Je ne peux plus rien. On dit ça. Je dis au corps, ouste, debout, et je sens l'effort qu'il fait pour obéir, comme une vieille carne tombée dans la rue, qu'il ne fait plus, qu'il fait encore avant de renoncer. Je dis à la tête, laisse-le tranquille, reste tranquille. Elle cesse de respirer, puis halète de plus belle. Je suis loin de toutes ces histoires, je ne devrais pas m'en occuper, je n'ai besoin de rien, ni d'aller plus loin, ni de rester où je suis, tout cela m'est vraiment indifférent. Je devrais m'en détourner du corps, de la tête, les laisser s'arranger, les laisser cesser. Je ne peux pas, il faudrait que moi je cesse. Ah oui, nous sommes plus d'un, on dirait, tous sourds. Même pas. Unis pour la vie. Un autre dit, ou le même, ou le premier, ils ont tous la même voix, tous les mêmes idées, vous n'aviez qu'à rester chez vous. Chez moi. On voulait que je rentre chez moi. Ma demeure. Sans le brouillard, avec de bons yeux, avec une longue vue, je la verrai d'ici. Ce n'est pas de la simple fatigue, je ne suis pas simplement fatigué malgré l'ascension. Ce n'est pas non plus que je veuille rester ici. J'avais dû entendre parler de la vue, la mer là-bas au fond en plomb repoussé, la plaine dite d'or, si souvent chantée, les doubles vallons, les lacs glaciaires, les fumées de la capitale, on n'avait que cela dans la bouche. Au fait, qui sont ces gens? M'ont-ils suivi? Précédé? Accompagné? Je suis dans l'excavation que les siècles ont creusée, siècles de mauvais temps, couché face au sol brunâtre où stagne, lentement bu, une eau safran. Ils sont là-haut, tout autour, comme au cimetière. Je ne peux pas lever les yeux vers eux. Dommage, je ne verrai pas leur visage. Les jambes, peut-être, plongées dans la bruyère. Me voient-ils? Que peuvent-ils voir de moi? Peut-être qu'il n'y a plus personne. Peut-être qu'ils sont partis, écœurés. J'écoute et ce sont les mêmes pensées que j'entends, je veux dire les mêmes que toujours. Curieux. Dire que dans la vallée le soleil brille, à vaut le ciel échevelé.
Depuis quand suis-je ici? Quelle question! Je me la suis souvent posée. Et souvent j'ai su répondre. 1 heure, 1 mois, 1 an, 100 ans, selon ce que j'entendais par ici, par moi, par être. Et là-dedans, je ne suis jamais allé chercher des choses extraordinaires. Là-dedans, je n'ai jamais beaucoup varié. Il n'y avait guère que l'ici pour avoir l'air de varier. Où je disais, il ne doit pas y avoir longtemps, je n'aurais pas tenu. J'entends les courlis. Cela veut dire que le jour tombe, que la nuit tombe, car les courlis sont comme ça, ils crient à l'approche de la nuit, après s'être tus tout l'après-midi. Comme ça. C'est comme ça chez ces créatures sauvages et à la vie si brève par rapport à la mienne. Et cette autre question qui me connaît si bien aussi. Pourquoi être venu? Qui est sans réponse, de sorte que je répondais pour changer, ou ce n'est pas moi, ou c'est le hasard, ou encore pour voir, ou enfin les années de grand feu, c'est le destin. Je la sens qui arrive, qu'elle arrive, elle ne me prendra pas au dépourvu. Tout est bruit, noire tourbe saturée qui doit boire encore. Houle des fougères géantes, bruyère au gouffre de calme où le vent se noie. Ma vie et ses vieilles rengaines. Pour voir, pour changer, non. C'est vu, tout vu, à en avoir la châssis, ni en mal t'abri. Le mal est fait, le mal fut fait. Un jour que je sortais, à la traîne de mes pieds, fait pour aller, pour faire des pas que je laissais aller, qui m'entraînaient ici, voilà pourquoi je suis venu. Et ce que je fais, capital, je souffle en me disant, avec des mots comme faits de fumée, je ne peux pas rester, je ne peux pas partir. Voyons la suite. Et comme sensation, mon Dieu, je ne peux pas me plaindre, c'est bien lui, mais en sourdine, comme sous la neige, moins la chaleur, moins le sommeil, je les suis bien, toutes les voix, toutes les parties, assez bien. Le froid me gagne, l'humidité aussi, enfin je le suppose, je suis loin. Mes rhumatismes, en tout cas, je n'y pense plus, ils ne me font pas plus souffrir que ceux de ma mère quand ils la faisaient souffrir. Œil patient et fixe, à fleur de cette tête, à garde de charognard, œil fidèle, c'est son heure. C'est peut-être son heure. Je suis là-haut et je suis ici, tel que je me vois, vautré, les yeux fermés, l'oreille en ventouse contre la tourbe qui suce. Nous sommes d'accord? Tous d'accord, au fond, depuis toujours. Nous nous aimons bien. Nous nous plaignons bien. Mais voilà, nous ne pouvons rien. Ce qui est sûr, c'est que dans 1 heure, il sera trop tard. Dans 1/2 heure, il fera nuit. Et encore, ce n'est pas sûr. Quoi donc? Qu'est-ce qui n'est pas sûr? Absolument sûr. Que la nuit empêche ce que le jour permet. À ceux qui savent s'y prendre, qui veulent s'y prendre, et qui le peuvent, qui peuvent essayer encore. Le brouillard se dissipera, je le connais, on a beau être distrait, le vent fraîchira, la nuit venue, et sur la montagne ce sera tout le ciel nocturne, avec ses luminaires, dont les chariots pour me servir de guide, encore une fois, de guide à mes pas. Attendons la nuit. Tout s'en mêle, les temps s'en mêlent. D'abord j'y avais seulement été, maintenant j'y suis toujours. Tout à l'heure je n'y serai pas encore. Peinant à mi-versant, ou dans les fougerets qui bordent le bois, ce sont des mélèzes.
Je n'essaie pas de comprendre. Je n'essaierai plus jamais de comprendre. On dit ça. Pour l'instant, je suis là, depuis toujours. Pour toujours. Je n'aurai plus peur des grands mots. Ils ne sont pas grands. Je ne me rappelle pas être venu. Je ne pourrai jamais partir. Tout mon petit monde, j'ai les yeux fermés et je sens contre ma joue l'humus rêche et moite. Mon chapeau est tombé. Il n'est pas tombé loin. Ou le vent l'a emporté loin. J'y tenais. Tantôt c'est la mer, tantôt la montagne, souvent ça a été la forêt, la ville, la plaine aussi. J'ai tâté de la plaine aussi, je me suis laissé pour mort dans tous les coins, de faim, de vieillesse, tué, noyé, et puis sans raison, souvent sans raison, d'ennui. Ça ravigote, un dernier soupir. Et les chambres, alors, de ma belle mort, au lit, croulant sous mes pénates, et toujours marmonnant les mêmes propos, les mêmes histoires, les mêmes questions et réponses. Bon enfant, assez, à l'extrême de mon monde d'ignorant, jamais une imprécation, pas si bête. Ou bien j'oublie. Oui, jusqu'au bout, à voix basse, me berçant, me tenant compagnie et toujours attentif, attentif aux vieilles histoires, comme lorsque mon père, me tenant sur ses genoux, me lisait celle de Joe Bream, ou Breen, fils d'un gardien de phare, soir après soir, tout le long hiver. C'était un conte pour enfants, ça se passait sur un rocher au milieu de la tempête. La mer était morte et les mouettes venaient s'écraser contre le fanal. Joe se jeta à l'eau. C'est tout ce que je me rappelle. Un couteau entre les dents, fit le nécessaire et revint. C'est tout ce que je me rappelle, ce soir. Ça finissait bien. Ça commençait mal et ça finissait bien. Tous les soirs, une comédie pour enfants. Oui, j'ai été mon père et j'ai été mon fils. Je me suis posé des questions et j'ai répondu de mon mieux. Je me suis fait redire, soir après soir, la même histoire que je savais par cœur sans pouvoir y croire, où nous marchions, nous tenant par la main, muets, plongés dans nos mondes, chacun dans ses mondes, mains oubliées, l'une dans l'autre. C'est comme ça que j'ai tenu, jusqu'à l'heure présente. Et encore ce soir, ça a l'air d'aller. Je suis dans mes bras. Je me tiens dans mes bras, sans beaucoup de tendresse, mais fidèlement. Fidèlement. Dormons, comme sous cette lointaine lampe, emmêlés, d'avoir tant parlé, tant écouté, tant peiné, tant joué. Où irais-je si je pouvais aller? Que serais-je si je pouvais être? Que dirais-je si j'avais une voix? Qui parle ainsi, se disant moi? Répondez simplement, que quelqu'un réponde simplement. C'est le même inconnu que toujours, le seul pour qui j'existe, au creux de mon inexistence, de la sienne, de la nôtre. Voilà une simple réponse. Ce n'est pas en pensant qu'il me trouvera, mais que peut-il faire? Vivant et perplexe, oui, vivant, quoi qu'il dise. M'oublier,
M'ignorer, oui, ce serait le plus sage. Il s'y connaît. Pourquoi cette soudaine amabilité après tant d'abandon? C'est facile à comprendre, c'est ce qu'il se dit. Mais il ne comprend pas. Je ne suis pas dans sa tête, nulle part dans son vieux corps, et pourtant je suis là. Pour lui, je suis là. Avec lui. D'où tant de confusion. Cela devrait lui suffire, m'avoir retrouvé absent. Mais non, il me veut là, avec une forme et un monde, comme lui, malgré lui, moi qui suis tout, comme lui qui n'est rien. Et quand il me sent sans existence, c'est de la sienne qu'il me veut priver. Et inversement. Fou, fou, il est fou. En vérité, il me cherche pour me tuer, pour que je sois mort comme lui, mort comme les vivants. Tout cela, il le sait, mais cela ne sert à rien de le savoir. Moi, je ne le sais pas. Moi, je ne sais rien. Il se défend de raisonner, mais il ne fait que raisonner, faux, comme si cela pouvait aider. Il croit balbutier, il croit en balbutiant saisir mon silence, se taire de mon silence. Il faudrait que ce soit moi qui le fasse balbutier, bien sûr qu'il balbutie. Il raconte son histoire toutes les 5 minutes, en disant que ce n'est pas la sienne, avouez que c'est malin. Il voudrait que ce soit moi qui l'empêche d'avoir une histoire. Bien sûr qu'il n'a pas d'histoire. Est-ce une raison pour vouloir m'en coller une? Voilà comme il raisonne. À côté. D'accord, mais à côté de quoi? C'est ça qu'il faut voir. Il me fait parler en disant que ce n'est pas moi. Avouez que c'est fort. Il me fait dire que ce n'est pas moi. Moi qui ne dis rien. Tout cela est vraiment grossier. Encore s'il me décernait la 3e personne, comme à ses autres chimères, mais non, il ne veut que moi, pour son moi. Quand il m'avait, quand il m'était, il s'est empressé de me lâcher. Je n'existais pas, il n'aimait pas ça, ce n'était pas une vie, bien sûr que je n'existais pas. Lui non plus. Bien sûr que ce n'était pas une vie. Il a maintenant sa vie. Qu'il la perde s'il veut la paix. Et encore. Sa vie, parlons-en, il n'aime pas ça. Il a compris, de sorte que ce n'est pas la sienne, ce n'est pas lui. Vous pensez lui faire ça, à lui? C'est bon pour Molloy, pour Malone. Voilà les mortels, les heureux mortels. Mais lui, vous n'y pensez pas. Passez par là, lui qui n'a jamais bougé, lui qui est moi. Toute chose considérée. Et quelle chose? Et comment considérer? Il n'avait qu'à ne pas y aller. C'est ainsi qu'il parle ce soir, qu'il me fait parler, qu'il se parle, que je parle, il n'y a que moi, avec mes chimères, ce soir, ici, sur terre, et une voix qui ne fait pas de bruit, parce qu'elle ne va vers personne, et une tête remplie de guerre lasse et de mort, aussitôt debout, et un corps, j'allais l'oublier. Ce soir, je dis ce soir, c'est peut-être le matin, et toutes ces choses, quelles choses? Autour de moi, je ne veux plus les nier. Ce n'est plus la peine. Si c'est la nature, c'est peut-être des arbres et des oiseaux, ils vont de concert. L'eau et l'air, pour que tout puisse continuer, je n'ai pas besoin de connaître les détails. Je suis peut-être assis sous un palmier, ou c'est une chambre, avec ses meubles, tout ce qu'il faut pour rendre la vie plus commode, à peine éclairée à cause du mur devant la fenêtre. Ce que je fais, je parle, je fais parler mes chimères, ça ne peut être que moi. Je dois me taire aussi et écouter, et entendre alors les bruits de l'endroit, les bruits du monde. Vous voyez si je fais un effort pour être raisonnable. Voilà ma vie. Pourquoi pas, c'en est une, si l'on veut, si l'on y tient absolument. Je ne dis pas non ce soir. Il en faut
paraît-il, du moment qu'il y a parole. Pas besoin d'histoire. Une histoire n'est pas de rigueur, rien qu'une vie. Voilà le tort que j'ai eu, un des torts. M'être voulu une histoire, alors que la vie seule suffit. Je suis en progrès, il était temps. Je finirai par pouvoir fermer ma sale gueule, sauf prévu. Mais celui qui va et vient, qui s'arrange pour changer de place, tout seul, même si rien ne lui arrive, évidemment celui-là. Moi je reste ici, assis, si je suis assis. Souvent je me sens assis, quelquefois debout, c'est l'un ou l'autre, ou bien couché, c'est encore une possibilité. Souvent je me sens couché, c'est l'un des trois, ou à genoux. Ce qui compte, c'est d'être au monde, peu importe la posture, du moment qu'on est sur terre. Respirer, on n'exige pas davantage. Errer n'est pas une obligation. Recevoir, non plus. On peut même se croire mort, à condition de le faire remarquer. Peut-on rêver régime plus tolérant? Je ne sais pas. Je ne rêve pas. Inutile dans ces conditions de me dire, ailleurs, un autre, tel quel j'ai tout ce qu'il faut sous la main. Pourquoi faire? Je ne sais pas. Ce que j'ai à faire. Me revoilà enfin seul. Quel soulagement ça doit être. Oui, il est des moments, comme en ce moment, comme ce soir, où j'ai presque l'air restitué au faisable. Puis ça passe, tout passe. Je suis de nouveau loin. J'ai encore une lointaine histoire. Je m'attends au loin pour que mon histoire commence, pour qu'elle s'achève. Et de nouveau cette voix ne peut être la mienne. C'est là où j'irais si je pouvais aller. Celui-là que je serais si je pouvais être.